Nou bilten spor, bonswar e byenveni pour swiv. Sesel pou rankontre Belarus, Guatemala ek Zapon dan staz group Lakoup Mondyal Beach Soccer. Sa in konfirmen dan draw pour 13yenm edisyon sa konpetisyon ki pou fer dan en pei Lafrik pour lapremyer fwa. Zisteman, Sesel in ganny mete dan group A konman pei organizater. Sanpyon Brezil i dan group D akote El Salvador, Itali ek Oman. Draw ti pe fer kot ICCS e ti pe asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, ensi byen ki Tyermenn Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty. E byensir, se FIFA zot menm ki'n fer sa draw avek zot zofisye. Lakoup Mondyal Beach Soccer pou fer isi Sesel ant le 1er a le 11 Me, avek partisipasyon 16 pei. Zisteman, nou ganny premye reaksyon lantrener lekip Sesel, Harold Carolès. Well, group, ler mon get draw, ler mon get tou group osi, napa okenn group ki fasil. So, Sesel osi, son pozisyon kot i ete, son lavi pa fasil, me selman nou'n vin la pour zwe, se sa en pti pe. I en group parmi bann lezot group ki ou ti a voudre tonm ladan, swa petet i en pti pe pli konplike pour zot? Well, ler mon get group ki Brezil in tonm ladan, en pti pe pli dir. Me nou sanse ki nou pa'n tonm lot kote laba, me selman still nou annan Belarus ki en gro lekip, ki li osi mon get li konman en contender. Me selman nou osi nou'n vin zwe, nou osi mon get mon team konman en contender mwan osi. E byensir, nou swete ki Sesel i fer byen dan zot bann match poul. E dan nou prosen bilten, nou pou annan plis detay lo sa draw. Direkter tournwa pour FIFA, Jaime Yarza, in ozordi bomaten rann en vizit Prezidan Wavel Ramkalawan State House. Msye Yarza ti ganny akonpannyen lo sa vizit par Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, Jitesh Shah. Sa rankont ti loportinite pour li met Prezidan Ramkalawan azour avek bann dernyen devlopman an sa ki konsern tournwa Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA ki pou konmanse dan ankor 27 zour, sirtou preparasyon stad. In osi dir ki an se moman, zot pe travay lo bann dernyen detay pour ki tou i an plas letan bann lekip i konmans rantre dan pei byento. We are very thankful to President Mr. Ramkalawan about all the support from the government, and he was interested in understanding, other from the meetings that he has every Friday about the development of the construction, how we were seeing the development of the project and the organization of the World Cup. So I give him a brief update about the works of the local organizing committee and FIFA, and reassured him that we are very satisfied with how everything is going, and we are convinced that the FIFA Beach Soccer World Cup here in Seychelles will be an amazing tournament and the first ever in Africa. At the beginning, there were some concerns about, there were some issues, I'd rather say. So would you say that right now Seychelles is in a better position in regards to the tournament? Yes, you're right. There were some concerns and some issues, but I think, thanks to the help from everyone, these are solved now. And we are basically in around 74% completion of the stadium. That means that we are very confident that it will be ready in time. And it will be a fantastic legacy for the Seychelles because it's a stadium that's gonna stay here for many years and can be used for a lot of things. So the legacy for the people of Seychelles is guaranteed. So right now we are very confident, working on the last details of the organization to make sure that the teams, when they come, find everything perfect and can display their skills on the pitch for the people of Seychelles and the whole world. Nou vwar aksyon dan Absa Premier League aprezan. St Louis fer viktwar lo Northern Dynamo, i bat 3 lo 1. St Louis katriyenm avek 24 pwen. Nou ganny bann detay sa match avek Yuri Bika. Dan match St Louis kont Northern Dynamo ti konmans ase balanse kot toulede lekip ti pe fer fason pour met gol. Dan 6yenm minit, George Calo ti war son premye lesey ariv drwat lo gol dan lanmen keeper Harim Radegon. 2 minit pli tar, St Louis i kree en sans lo lesey avek latet par Justin Riaz ki ti fini an deor gol. Me se Dynamo ki ti sa lekip pli danzere dan sa premye lanmwatye, kot la zot ti paret sa lekip ki ti pou skor avan. Lo son kote, St Louis osi ti pe kree bann sans detanzantan. E lo sa enn aksyon ti annan en zoli zwe lekip lo lapar sa bann zwer an ble. Lo cross Darrell Damou ti tonm zis bon pour Frederick ki li i aranze pour Timen ki met son lesey avek latet deor. Dynamo ti vin pre pour skor lo sa enn aksyon, li osi lo corner leve par Errol Bastien, lesey avek latet par Sambatra i byen ganny tire par keeper Radegonde. Sa de lekip ti kontinyen kree ankor sans, me nanryen pa ti ariv dan file ki fer skor premye lanmwatye fini 0-0. Dan dezyenm lanmwatye, match ti'n vir kote, kot la sete St Louis ki ti paret pli dominan. Lo sa enn aksyon, Charles Rakoto i met son shot deor. Dan 54yenm minit, St Louis ti vin pli pre pour skor lo shot Timen, boul i fini lo bar. Zefor sa lekip an ble ti peye dan 72yenm minit zwe. Sete Rakoto ki fer zoli shot e boul i fini dan file pour fer skor ariv 1-0. Dynamo ti pouse pour sey rod sa gol egalizasyon. Dan 84yenm minit, Marcus Maya i war son free kick pas zis par lao gol. Dynamo ti vwar zot de gol deryer dan 86yenm minit zwe ler Dean Mote i fer zoli travay dan milye laplenn. Son pas ti parfe pour Rakoto ki ti trouv li enn kont enn ek keeper Ricky Pool. I pa fer okenn fot, i skor son dezyenm gol dan sa match. Zis 1 minit apre, St Louis ti met son trwazyenm gol dan sa match atraver Dean Mote ki fer skor vin 3 gol lo 0. Me dan bann dernyen minit sa match, sa lekip sorti Glacis ti kapab kontant li avek en gol konsolasyon letan zot ti skor atraver Edward Bastien avek en gol an deor kare. Skor alafen sa match ti lir 3 lo 1 dan faver St Louis. Nou performans li pe konmans Zanvye ti bon li. Sel keksoz ki nou ti pe manke se pour ganny rezilta, pour ganny rezilta fodre nou met gol. Me ozordi mon krwar letan sezon pe fini, bann zwer in konmans realize. So nou'n met trwa gol, mon felisit zot e nou kapab tenir nou katriyenm pozisyon. E petet bann lezot match ki vini en pti pe, konman zot pe pran li? Bon, menm lapros, me se dernyen match avek Foresters, se rod sa trwa pwen e konsolid nou katriyenm pozisyon. Pour mwan, an zeneral, performans lekip, mon lekip ozordi, i nou up and down. Premye half nou'n zwe ase organize, selman i en foutbol koumsa. Nou pa konkretiz nou okazyon, nou mank bokou gol. E dezyenm half, mon krwar nou'n desann an kantite, desann an kantite, sirtou nou organizasyon, kouvertir napa. Se sa ki St Louis in kapab skor premye gol, be mon war nou lekip dan en lanmo tro, tro, e sirtou dan defans, nou napa defans. Kanmenm, nou annan pe zwe ek en defanser santral, en injury. Pour mwan, zis nou back to training, regard nou febles ozordi. E nou napa letan pour sanz sa ankor akoz nou napa ase zwer. Dan en lanmo se tou ki zwer nou annan kanmenm. Nou annan injury, napa ranplasman, bout devan, dan milye, dan en lanmo ti gin zwer, be nou bezwen kontinyen ek nou bann zwer la, e koriz nou fot ozordi, nou next game Vandredi. I en game pli tough ki ozordi ankor. Be pour mwan, foutbol, si ou zwe, i donn tou rezilta pour la. E sete plito Stéphanie Duval ki ti pe donn nou presizyon dan match kot St Louis bat Northern Dynamo 3 lo 1, me non pa Euribika, parey mon'n dir pli boner. I annan trwa match foutbol ki'n zwe ozordi lo laplenn La Digue. Anse Réunion i anmas en defet 3 lo 0 kont Côte d'Or. E la Côte d'Or i an se moman premye lo latab avek 37 pwen. E lo Mahé, Saint Michel avek Foresters i kit lo draw 2 lo 2. I annan osi match League One ant Mavericks e West Boys, match ki pa ti fini zwe lot fwa akoz move tan. Se West Boys ki sorti pli byen, i bate 2 lo 0. Nou pou aprezan konn en pti pe bann lezot sport ki pou annan demen atraver fixtures. Match Absa Premier League lo Sport Complex La Digue pou konmans 3 zer apremidi, La Passe pou akeyir Real Maldives. Apre lo Mahé, lo Stad Linite, tou pou konmans 4 er kot Pointe Larue Baza Brothers pou rankontre Light Stars. Pli tar, touzour lo Stad Linite, pou annan match Championship ant PLMS United e Tigers. Sa match pou konmans 7 er diswar. Pou osi annan karting demen, tou pou konmans 2 zer apremidi. Sa pou deroul lo Champions Race Park, Roche Caiman, kot la pou annan de levennman pour Bambino Academy e Honda Cadets Round 2. Handball osi lo progranm demen, zot pe fer en festival ki tou pou konmans 9 er bomaten. Sa pou deroul lo court Pointe aux Sales. E zis en pti koreksyon avan ki nou termin bilten, match ant La Passe e Real Maldives ki pou zwe lo Sport Complex La Digue pou plito konmans 2 zer 45, me non pa 3 zer, sa i match Absa Premier League. E se avek sa ke nou tous lafen nou bilten pour sa Vandredi. Ti en plezir pour avek ou. Pas en bon wikenn avek SBC.